un o'r jobs heddi yw plannu'r planhigion cosmos, yr ifanc ma, nes I hau rhyw bythefnos yn ôl, mewn I botiau mwy, fel bod nhw'n cael eu tyfu mlaen yn barod I gael eu plannu mas ymhen rhyw fis, gobeithio. Reit, mae 5 yn barod I gael eu trosblannu. Be byddai'n neud yw, mae yna hen bensil llew, hen greion, a creu rhyw dyllau bach yn y compost. Mae'n declyn ymryddawn iawn y pensil lliw. Mae'n bwysig dal y planhigyn wrth y ddeilen a nid wrth y gos, achos bydde dala'r planhigyn bach wrth y gos yn niweidio fe ac efallai ni ladd e wedyn ni, mae'n bwysig iawn hwnna. Reit. Mae'r unig rai sy'n barod heddi, ond oedd e'n bwysig bod fi'n tynnu nhw mas, achos mae gwreiddiau nhw mor hir, maen nhw'n cael eu cyfyngu yn y pot bach na, wedyn ni bach o ddŵr fe fe. Hwna fyna. Symud hwn o'r ffordd. A wedyn ni rhoi hwn rhywle heilog. Gan fod argyfwng Covid-19 wedi gwneud yn amhosibl I bicio i'r siop I brynu hadau, wedi goffod troi at focs o hen hadau sydd yn ôl I pacedi wedi hen fynd heibio I dyddiad hau. Ffindes I bacin o spinach, sbigoglis, a phenderfynes I roi cynnig arni. Fel arfer, fydden ni ddim yn ei hau mor drwchus a hyn, ond os nad yw llawer ohonyn nhw'n mynd I egino, mae'n rhaid I fi roi cyment yn y ddeiar os I fi am gael cnwd dechrau. Mae'r ein yn hen hadau sydd fod wedi cael ei hau 2 flynedd yn ôl. Ond, fi'n mynd I drial nhw, jyst I lanw rhwng dwy res o hadau eraill, jyst I weld os ydw nhw'n dod. Os nag nhw, sa'i di colli dim byd, dim ots, ond os yw nhw, gret.